bwla. Tei o jora norok swba kok saka sido. O bo joliwi hinkha po. Bo, bono tai ta naitugdi, bo ama babani bagwi kwrwi hai hinwi saka po wngkha ba. Ang ba uanakha ta. Bo to khwnadi social media o je secret live o. Phuning twi bo sahomani, am babu songche, mane obo hai khaio, jobordosti tabis rok rwui, mane jobordosti khai swkangna naio, kubun chwla bai kaina naio rok. Am babu hwnwi ang amo swk mani tongmani, borok sano duka rwo hwnkha ang bahai khe am babu hwnwi ba hwnwi bo o social media secret live o kok sata obo hai. Da norok uansugwi naidi, ang bo lachikha. Parani borok si nugwi tongo. Kwbangma koi bosor chole, 5 bosor chole bo. Bono ang bahai khe, do nwng uansugwi naidi, nini bwsa judi bo twiya hwnkhlai nwng sini de manno? Hwnkhe bo tini malaiwi siniwi porman rwui si ang ba tini bono bwsa hwnwi do. Bwsa khe bwsa, kainai khe kainai. Nini boyas bo kabar wngya kho, tei 1 bosor. O norok tei kisa tongdi, ba chwngbo naisingnai. Norokbo naisinglai tongdi. Chwngbo aste aste khlainai, do kainai. Haini tonmani bisingo le bo tini buini kok khnaui bo hai khe kotor rokom kok sai tongo. Abo twma hwnwi uansukno. Do nwng kaijakya khe kaijakya. Sarita, ama ang takle kaijakya. Ang tei 1 bosor chwng tonglainai. Obo phano sarita no. Hai phano. Taklai bisio to norok je planning khaimani je kainani hwnwi je ayango mane o kota Biswajit ni bupha je chwngno samani kuwai rok bebakno khagwi tonbaikha, mane manwi kaisa kaisa jugali tongkha hwnwi sata bo. Hwnkhe obo hai hwnwi je samani hwnkhe kainani mane boyes maturity wngya kho. Hwnkhe bai ko taklai bisio no kai mankha haita maturity wngkha haita. Obo hai hwnwi mane Biswajit ni bupha bo sata tabuk nwkra ta. Agwi ni chamai. Hwnkhe tabuk je Poncho je samani nwsajwk. Bo hwnkhe to biyang biyang se kok sai tongmolo norok mane tabis rok rwui bokor sokor khlaio, mane kok samani bebakno ulta pulta khe sao, thokai kok mamang sao, obo hai rok tei kok. He, abo ang tabis rwya, borok bo obo hai chongo, tani ang borokno ang tabis rwi tongnani kobor. Bono twmano tabis rwnai, bo saya nwng tabis manthani. Muani rwui, abo hai khe tabis rok rwui swkangna naio, jobordosti khaio. Ang oni bagwi se, mane tabis kan rwnani naimani no phuno rok aphuru horo. Kan rwnai. Boni sago chanduk de tong chanduk. Sao bo social media bo swngjaka, norok bwrwi bai bwrwi kharo, hwnkhe norok, mane jibonni bagwi, norok bobisotni bagwi, uansugwi norok to bwsa bwtwi wngna nangnai. Hwnkhe bo sao, nini bwsajwk sao, injection rok rwui phano chwng bwsa khlainai, obo hai hwnwi sao. Hwnkhe nwng injection se rwui bwsa khaino hwnkhe ba omo to buini bwsa se wngkha nwng, kogo ta? Hwnkhe norok do o bwsa bai norok thing torwi logwi kwbano norok salsa le bwrwi se wngnai bwle na? Kwnwi, bwrwi bai bwrwi ba. Hwnkhe norokno bo buini bwsa se hwnkhe norokno ama borok to bobo hwnai bwle na? Maya daya mane khaya wng thanai. Hwnkhe ang to buini bwsa obo hai khe phaio, norok bwrwi bai bwrwi le bahai bwsa manai ba hwnwi bo uansuk thanai bwle bwsa bo. Ma, haino ta. Bui bai bo sajaknai bwle. Hwnkhe borokni life jibon tamo wng thanai. Ang saka bono bo social media mane phuning twi bo sajakno, hai khe ba news twi bo sajakno a dino. Nwng kwchang kwchang khe phaidi. Ayangni guardian bai, norok guardian bai, obo to tinta angle wngwi tongkha. Tabuk oko Yalwkni guardian, Biswajitni guardian, hwnkhe norok tabuk Ponchoni guardian. Hwnkhe o tin jona je family malai laiwi, kubui achuk laiwi tamo khlai man abo mane nukjagwino sapaidi. Hai khe ba thanani bising twino mane police twino o kubui norok jokhon twi norok kirio hwnkhe ba norok sal bwswk kharwi kulmanai ba. Hai de ba norok kosto man tongnai bwle kharwi. Hwnkhe norok obo hai khe tongwi mung mwchang ba, hwnkhe sal bwswk kharwi tongnai ba obo hai khe rang puisa bo nango. Hwnkhe norok haino biriman man tongma sai mane nukjak phaidi, nukjagwi kwchang kwchang khe kok sapaidi hwnwi sajak ta ang bo. Haino da do nwng kaijaknai ba kaijakya? Kaijaknai ba kaijakya abo decide khainai bwle. Hai de ba? Haino da. Khe nwng abono kaham khe nukjak phaidi ta. Public rok bo luku dosok parani bo sanai bwle, norok bwrwi bwrwi le bobo hai khe kaijaknai, abo bahai khe kaide mano, abo mane siddhanto wnglainai ta, abo nukjagwi kok sabaidi ta. Abo hai hwnwi ang ma sakha ta. Tma hin sele borok? Mane borok khe to mane tabuk norokno ama babu hwnwi se mani liya, mane duka rwo hai ta hai ko. Ang tai ang duka bo riya. Thang liya hai ta. Ang nogo kas kai liya hai ta. Ya the. Obo hinwi je social media o je kok sai tong ta tabuk nini nwsajwk. Nwng le uansugwi nai dara. Bwsa masa chuk chuk no. Ang khe twma bono mokol bai nukhle bunai de na swpraknai. Bo masa hinwi chwng bono phungsa bo puya phungsa bo tokya khlainai. Miliwi koto bosor chole phaikha lasinai sisa khlai. Tabuk bo ek lasibo, chwngbo ek lasibo. O bwrwini bukcha lasiya de. Boni bwta bo to lasibo, boni bupha bo to lasibo. Norokno le phone no khaikhe bo? Swba? Tabuk nwsajwk ta? Waisa khlaijak o swkang phungaio, tuma baro si. Tamo hwnwi sa? Abo hai hino po, chwng nogo phaini hinwi tongmani. Hani norok media o rw, hai sabo. Hwnkhe norok dunia lungka se kharung kla. Ang le media ma tisanai, ang media rw ma karnai. Dorkar khe abo ang bai le kok ma saliya ta, bo bupha bai buphunja kapung khe le, bo basai kutuk kha po. Nwng lachiya de, bwrwi bai bwrwi, nwng tangwi tini ama babu no man samman rwya o, hai ni hwnkha po. Hwnkhe nwng bai kok sana thangya ama no rwdi hwnkha po wng le. Ama no kwrwi, ang no kwrwi ko. O para o thangjak ta. Hwnkhe borok hai khe salaikha, hwnkhe aphuru je waisa hai khe samani tei nogo call khlaiya. Hwnkhe tabuk boro swngwi ja naikha? Swngjak saya po. Saya, mane location saya ta? Borok ta ase hachal to thangya ko, oro no kho, mane yang Agartala rogo wng tong khna ta. Borok bui hino ta, Agartala side o le borok tai kwrwi, saman oboi tongo. Hwnkhe chwng norok je samani o, Agartala thana obo bwrwini oro thangdi hinwi chwng orobo thangwi dorkha. Hwnkhe borok hino Kathilia o thangwi tei sa obo khlaidi. Tei sa thangna nangnai norok hai sao khe tini thanai hinwi tongo ta. Tamno tei sa khainani abo tamo? Tei waisa thani Kathilia thana hwnwi hino borok. Norokni oro judi abo romkha hwnkhe lai borok apnai se chwngno ma saroknai, borok chwngno help ma sannai. Hai ni hino borok. Hwnkhe chwng bo tini tei se thanai hinwi tongo ta Kathilia o. Borok bo mwswk khe mane kharwi tongwi dukhu kosto mandorok, ang khe ba saka borokno mane PS twi phano sak bedok phaidi obo hai rok ta. Abono ang bo hinbile borokno bubo buya tongwi tongya. Chwng oborok le ni mang sanglaidi hai kha. Ha, boni buma bai bo chwng kono, boni buma bupha bai bo, o Yaluk Jamatia ni buma bupha bai bo chwng kaijak bo kwrwi, kethep bo kwrwi. Borokno aroni parani borok si sono hinjak. Abo ko Jamatia rokni hinkhe hoda kotor Chaudhary no oro abo chok thika chok pai kwlangdi. Hinkhe bo haino oboi thanai hinkhe chwng oko borokno mankha hwnkhlai bupha bo lachimai sisa ang ano. Hoda rogo saka hwnkhlai borok bo ekta kaisa lachiman tongya de. Hwnkhe chwng saliya. Bo to dus kwrwi. Boni bwsa bo hayungo hwnwi bo sabai paikha. Bo bwrwi masa bai ya tabuk maktham ka-o hairok hwnwi. Bo koi kha hwnkhe chwngbo. Bono tani lachi phunuknai. Phunukya nijini borok wngwi tongwi nai. Haino chwng sino chwng romwi twi phekha kok. Tabuk Yalukti khwnadi, tabuk Yaluktini bupha bo sawi tongo. Nangkhe bwrwi bai bwrwi phano kai rwnai hwnwi bo samani le nwng tamo bobo hai hwnwi reply rwnai? Dara Yaluktini bupha sa nwng. Bwrwi bai bwrwi kai nai le bahai khe la wngnai, abo kaisa ani uanama siya kok bwle. Bo to social media nukjagwi kok sai tongo, nangkhe kai rwnai ta hwnwi. Do, nang khle kai rwnai khle bo rengwi na hansi tuta, kai khle nwng hago khwnaya nogo khwnaya panla ma kaisini na bwle. Bo bui bai mwnwi jaya, tei borok buini bwsa pa pusi tu, buini bwsano phano twiwi nai pusiwi nai ama babo rengjagwi tongthu. Chwng le bwsa mana nang bwle. Babe ang bono le nusung nungna nang bwle. Je social media o swngjak, norok bwrwi bwrwi se obo hai khe tongo, norok bwsa bwtwi to mana nangnai bwle na, hwnkhe norok kaijaknani hwnkhe norok bahai khe nwma song to suk mana muchungnai, nana nungna muchungjaknai, dadu nungna muchungjaknai, hwnkhe norok bo bahai khe bwsa manai ba hwnwi swngjakmani bo sao. Injection rok rwi phano bwsa rok khlainai, tobo chwng bwsa phunuknai hinwi sa ta. Ang bo naikho. Nukha, ang kla ang kata do. Bo injection nawi khlai ar nangya bile. Takba hai si doctor rogo jogajog ong khlai. Manwi pai bile. Do, doi khlai phan tong di ta. Musuk tong na musuk khe. Hwnkhe borok tobe bo guardian bai guardian phano kok salai thokya kwlai norjagwi tongle bahai wngnai ba. Nwng koi din khanai nwng koi teya puisa twi kharka ba su. Urini uro, urini uro, borok bo ulo hale hale wngna wngkha bwle. Je bo kharphuru le bini yapharogo rang rok da tong? Boni yago 1 taka bo kwrwi. Hwnkhe tai masani rogo le todo tong? Tai masani oro kisa khwnao bupha phain tong bwle rubber rok phalwinai. Abo ongkhorwi thangkha, rubber naimani kwrwi kha, hwnkhe ri rok naimani kwrwi kha, hain sao. Hwnkhe to bo rubber rok phalwini ongkhorkha. Emni yalo tini bupha rang rok do chalogwi tong naikhe online twi? Online twi abo to ang bo samaya dara, borok online twi je chalokha naki twma bo wngkha, bo to bo bo bwsani bagwi support khlai, ang bo bwsani bagwi support khlai. Borok cha chalok chalok ya ang samaya. Kintu ang le 1 taka bo riya, ang sibo siya. Bono ani nogo se nok se nukkhana norok. Nok phai se nugwi thangkhana. Hwnkhe no ang o jaga o rubber phangsa bo kwrwi, tak se hobe kaidrop. Ang bo jagani rang manwi bono chaloknai. Ang khoksa bo rohorya, ang bo bai kakta bo wngya ku, bo bai ang kok bo ma saya ku, kuno ma wngya ku, ang do phaidi, kaikhla kainwi hina phan se sukya ku. Hwnkhe ang bai khe bono sai mannai, bo rang de rohoi tongkha na, boni bwsa bai bo bising bising de. Talek wngwi tongkha, ang bo sai manya ba bo. Tai kaisa kok, tabuk je nwsajwk Ponchopoti, je tabuk oko Yalwkti bai kharka, hwnkhe tabuk Biswajit ni bupha tabuk nini chamai. To dabi daba rok sawi tongo, ani angswlani rang chao, mwswk chao, phirogwi ma rwnai rok hwnwi sai tongo, bo to social media bo sai ririkha, nwng le tamo bo bahai kok sanai? Wngma, nwng ani nogo je tongwi chalok manwi ta ang bo nukjak. Hwnkhe ang bono Nwng le phirok rwnai da o rang rokno, tamo? Wngma, pura rwmaya phano hapano le mar sinai na bele ang koi nai. O kok rokno le tabuk nini nwsajwk sai de mankha na? Sidu. Hwnkhe tabuk nwng nwsajwk Ponchopoti ni bagwi nwng le tamo bobo hai kwcharmung tongnai nukhungni wngwi norok? Ani kwcharmung le hai se dara. Do bo kakha kaphano kaijak tu bo. Oino bwsa twi phano pusi tu ba jephano wnglai tu borok. Tobe nogo phaiwi boni guardian bai malaiwi chwng. Kaham khe kok salainai ba o yang oko Biswajit ni borokni dabi musuk jora bo nanai ba naya chwng abono salai sinai ta. Salai sinai ta, hai, hai se. Boni bwsano bo kaisi tu chwng bo yang borok jokhon te hai wngkha wngkha lai abo kaisa lachimani sa kok ya de ba. Lachi phano to yukliya bwle. Tobo borokno tonsinai tongthu, bo oro tongnai khe oro tongthu. Bai ang berainai, phainai, iro phainai, phaitu, kok kwrwi. Bono to sabo bai, sabo bai tong swtwng, obo tabuk je kharwi thanai Yalwkti bai tong swtwng hai da? Yalwkti bai tongthu ta. Borok bi bahano hwnwi tongkha ba tongsi to, bono bo ang khibiya, bobo buma kwrwi bwsa. Bono bo ang yakarwi lerwiya, khakama singcha wngjago. Tongthu bo bwrwi. Bo bwrwi, ang bo kaisa bwrwi. Bono bo ang nosto khlai ang thangya. Bo bo nosto ta wngthuk. Bo bupha bai phan tongthuk ba iro phan tongphaituk, de phan tongthuk ta. Hwnkhe nwng Biswajit ni bagwi le nwng tamo kok sanai? Borok no ta ang Biswajit to tabuk, mane kubun hasteo bo to tabuk dukhu nangjagwi tongkha, obo hai thangmani aswk, omo swk bisi, mane 5 bosor, 5 year je tongwi obo hai khe hamjaklai tongmani nwsajwk bai, tabuk obo hai khe mane khwnawi, mane kharwi thango hwnwi khwnawi bini dukhu nangjagwi tongkha, nwng le bini bagwi tamo kok sanai? Bo ma sasinai ta, babu. Bo ta bwrwi bai hinwi se chwng hayungwi ma tongo. Bo chwla bai hwnkhe to nwng oko kaisi abo se chwng ma paisinai na bwle. Hwnkhe nwng obo hai bwrwino tongsidi. Nwng tei masa kaham khe nasidi, chwngbo nini bagwi tongo hwnwi sanai ta. Nini biya somaya chwngbo tongo. Nwng ani bwsano wngsituk hwnwi sanai ta bono.